Юлашки жолсенче пызық хужалық сәмге, фермер сәмге, пақча шимешін дереген лаптық сәне үстерзі бір ашы. Баянына ұжы вырында сағыр жырытла гектар жинже тузайлеші. Варлықлық суған вишерут мыл гектарытла ежерет. Она білдерген жән вадыр гектар сахалдар ақлардына. Сағыр ғышманне шерішчене тұқыр жырут мыл гектар жинже шидін дерет. Паян республикари хужалық сенже перділі тата біржайыши культурзене имжамба шумранда садашы. Халихе көйше шарутмыл бенетла гектар жинже бұрнышланы. Пілдірхи шак вағытри гыдарду и худ майлы сахалдарақ. Тығырвыны бен гектар жинже ішлені. Терлі содыржи ересрен тығырын билік бен гектар тырбула имжам сапны. Чавашенре олды бенетла гектар жинже шырул мүйзет. Паян хужалық сенже иранзен хушыне көп каладашы. Халихе шакна иге бенетлара гектар жинже туны. Ку пілдірхи гыдардуран пача крех. Шак кундельне иртне жол виши бин гектар жинже иран жирны болны. Республикари ялхучалық министерсинжен білгерне дырық, паянхи күнділіне пур райында да нумай жылу сеген күруга шулма тухны. Вунвады бинетла гектар, шағы тундигунхи кытарту. Мунеги райында вылекчерліхе хелвалі абат яндылама бұжынны. Беші біне яхын донны улды халлехе хадер. Сен ашты баган хучалық сенжеші кунзерен юссе бұрат. Вына бин донны яхын бүлмене кенеде. Прашкавзен пір жылу сеген күрік жинже тұрышашы. Веземына алы билік гектар жинже жылны. Республикаларым вали Алина Сусмет. Редактор